ГӀалгӀеш керчош, чехка амал йолчу, ницкъ, яхь, куралла шеца яхьаш догӀучу органах тера ду нохчийн къонахчун халхар. Эсала, маьлхан зӀаьнашца серлаьккхинчу бӀаьстенан хазаллах тера ду мехкарийн халхар. И довзуьйту вайн пачхьалкхан кхелхарийн, эшарийн «Нохчий» цӀе йолчу тобано. ТӀехь болх беш дона, амат хир дац дона. Паччахьо Рамзан Ахматович, цо бохург ду, ансамбль «Нохчо» цӀе хилчи, цуьнан репертуар нохчийн хила еза боху цо. Пхи бутт сов хан ю «Нохчо» тобано шена тӀе керла декхарш а эцна, шайн болх лаккхарчу тӀегӀан тӀе баккха Ӏалашонца къахьоьгу. Ахмадова Амнат билгал а яьккхина, цунна тӀедиллина дара тобанан исбаьхьаллин агӀонан куьйгалла дар. Шен говзалла хаарш къоначу артисташна карадерзадан гӀерташ даггара къахьийги Ахмадов Рамзана. Хьалха пять, шесть, семь, восемь. Иштта ца хьалха кисть. Задача хӀоттийнарг хало яра, полностью керла программа ян атта ма дац и оккхал йоцу хан чохь. ХӀинца а дуккха хӀумаш ду сан реза йоцуш делахь, сатуьйсуш-м ю со цхьа дикачу агӀор чекхдер ду аьлла. Хелхарш, эшарш, костюмаш уггаре коьрта шаьш артисташа, дерриге а керла дара. Ансамблан программа лаккхарчу тӀегӀанехь дӀаяхьийта мел оьшуш долу хьелаш хуьлуш, ерриге а харж республикан куьйгалхочо Кадыров Рамзана шена тӀелецира. Ша цхьаъ халхар Ӏамадан а еза хан, ткъа и халхар шардан оьшу артисташна шо герга хан. Делахь а лиъча далур доцуш хӀумма а дац. Керчу программи тӀехь жигара къахьоьгучу Амната хелхарчу яхье бохуш жоьпалла тӀедуьллура. Раз, два, три, раз, два, три, подъём. Дукха назад ца доьлхуш, амишкиг хьахьовса в эту сторону, вы в эту сторону. Керлачех цхьаъ ду шаьлтанашца халхар. Ахмадов Рамзана жималлехь хӀоттийна дуьххьара нохчочо вайн къоман халхаран искусствехь кхочушдина ду. Цул хьалха и халхар дан хӀирийн артисташ кхойкхуш бара. Цхьа хан-зама яьлча АхмадовгӀара Рамзана а, Амната а юхаметта а хӀоттийна, тахана керчу программехь уггар чолхе а, тоьллачех долу и халхар гур ду вайн хьовсархошна. Иштта 10 сахьтехь болх бо кхайда. Делкъа хан хуьлуш вовшахкхетош, буьйса юкъ яххалц дӀаса ца къаьста, эшарш а, халхарш а самайоккху дог-ойла. Даймахке а, халкъан культурига а болу безам алсам боккхуш тӀеӀаткъам бу. ТӀаьххьара шайн белхан мах хадабар хьовсархошна тӀехь дуьту кхара. Дешнаш ца оьшучу шайн хелхаран кепаца, эсалчу хьажарца даггара дуьйцу кхара. Шаьш деш долу хелхарш дерриге а хазахетахь а, къаьсттина шайн гергарло нохчийн кеп аьллачу хелхарца хилар хоуьйту артисташа. Говзалла лакхаяккхарехь гуш ду даггара къахьегар. Уггаре коьртаниг даймехкан мукъамаш даимана кхеран синошкахь декаш даха дуьсург хилар. Оха хӀинццалц хьаьгна къа, оха бина болх, оха зрительшна гойтур бу, Дала мукъ лахь, даггара. Иштта тхайна муха реза хуьлу, цара тхо муха тӀелоцу а хьовсур ду вай, Дала мукъ лахь. Шу танцор хуьлуш ма хӀинца ма. Хьала хилла долу лаьаш деш, хӀинца хилла долу хаьаш деш ду шу дон. Репетицешкахь шаьш ца кхоош, церан дегнашкахь халкъан культурига болчу безамо латийна евроцу цӀе. Ткъа хӀинца паччахьан лаамца эха шарахь бинчу белхан жамӀ гайта кийча хилар билгалдели. Цхьа юьхькӀам болуш программа нислур яцара теша бохуш, и бераш шаьш ду чӀогӀа сагатдеш. Ас суна и дика хета, цара шаьш сол чӀогӀа сагатдеш, переживать деш. Иштта Дала мукъ лахь цхьа дикачу агӀор дӀайоьрзург ю аьлла сатуьйсуш ю со. Саматуьйсу, Дала мукъ лахь, вай паччахь реза хир бу, вай халкъ а, вай мохк, вай нах реза хир бу аьлла. Соьлжа-ГӀалин уггар доккхачу сахьт тӀехь 12 даьлла, буьйса юкъаяхана. ДӀадели рогӀера кхин цхьаъ белхан де. Амма кхана юха а вовшахкхетта нохчийн тобано дӀахьур бу искусствехь лакхеяккхаран чолхе а, цуьнца цхьаьна сийлахь а мур. بسم الله الرحمن الرحيم. ГӀиллакх, гӀуллакх ду. ву нохчо, тешам, собар ду нохчо. Лам санна лекханиг нохчо, хӀорд санна къорганиг нохчо. Сийлалла, доьналла нохчо, нохчалла, оьздалла нохчо. Яхь йолу товхаг нохчо, дай-мехкан дозалла нохчо. Хелхаран говзанча нохчо. Дуьххьара хьайба дуьненна боху, стелахаш дигах, хелхар бал болуш, даржийна куьйгаш, балхе а кхийдош, нохчийн Ӏамалех, хелхарехь хьийза. Нохчо! Хелхар зуйнаш, нохчо! Къевлина буйнаш, доьналла яхь, гӀиллакх, собар гойтуш ду хьан болар. Нохчо, нохчо, нохчо! Доьналла яхь, гӀиллакх, собар гойтуш ду хьан болар. Нохчо, нохчо, нохчо! Къонахий бӀаьргаш алун ца догу, хьежаллечу кхоьше йоӀ хелха йолу. Дайшкара ламасташ байга схьадогӀу, нохчо тоба ю, уьш карладохуш. Нохчо! Мехкарий байна, нохчо! Оьздаллин жайна, хьан сийлахь цӀе яккхуш денна, яйзар ю дуьненна. Нохчо, нохчо, нохчо! Хьан сийлахь цӀе яккхуш денна, яйзар ю дуьненна. Нохчо, нохчо, нохчо! Нохчо, нохчо, нохчо! Хьан сийлахь цӀе яккхуш денна, яйзар ю дуьненна. Нохчо, нохчо, нохчо! Нохчо, нохчо, нохчо! Нохчо, нохчо, нохчо! Суьйре дика йойла хьан, лараме паччахь, марша вогӀийла хьо, хьоме махкахой, шу марша догӀийла. Дуьххьал тхан программа, керла хӀоттийна программа дӀайолуш, лараме паччахь, хьан Ӏумарца ахь гӀо а деш, ахь накъостал а деш, керла костюмаш дегга, хьуна Дела реза хуьлда. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Хелхар къона дегнаш. Йиш дӀалокху мехкарийн тобано, самадовла лаьмнаш. Самадовла лаьмнаш, самайовла хьаннаш, самадовла аьзнаш, са декъало. Тхо арадевлчи, малх гучу баьлчи, даймахке хьаьжчи, са къерало. Тхо арадевлчи, малх гучу баьлчи, даймахке хьаьжчи, са къерало. Ӏуьйренца гӀоттуш, маршалла хоттуш, малх хьала гӀоттуш, мохк белало. Тхо арадевлчи, малх гучу баьлчи, даймахке хьаьжчи, са къерало. Тхо арадевлчи, малх гучу баьлчи, даймахке хьаьжчи, са къерало. Ирсе де дахар, берийн дог хьостуш, кхиа хьан даймохк, тӀом боцуш маьрша. Тхо арадевлчи, малх гучу баьлчи, даймахке хьаьжчи, са къерало. Тхо арадевлчи, малх гучу баьлчи, даймахке хьаьжчи, са къерало. Самадовла лаьмнаш, самайовла хьаннаш, самадовла аьзнаш, са декъало. Тхо арадевлчи, малх гучу баьлчи, даймахке хьаьжчи, са къерало. Массо а стаг хьостуш, Ӏалам самадоккхуш, декъа тхан илли Нохчийчоь хестош. Массо а стаг хьостуш, Ӏалам самадоккхуш, декъа тхан илли Нохчийчоь хестош. ХӀинца оха сцени тӀе кхойкху «Вайнах» ансамблин ветеранаш. Сцени тӀе кхойкху культуран министран хьалхара заместитель, Россин Федерацин хьакъ волу артист Ахмадов Рамзан Аюбович. Тахана вай гулдар хӀун ду аьлча, тахана окху нохчийн ансамбль, кхуьнан корматалла а, кхуьнан халхарш а, кхуьнан корматалла а, массо а хӀума а дуьйхьна мах хадо, иштта юха тӀаккха, юха окху цхьа кхин а хӀума белгалдаьлла вайн тахана, кхуьнан руководитель, кхуьнан Ӏамош гӀиттинарг, кхеран болх бинарг, кхарна хьалха ваьлла леларг Рамзан Ахмадов тахана 60 шо кхаьчна хилла. ТӀаккха иза декъал а веш дуьйхьна иштта. Тахана иштта вовшахкхетта вай, вай вовшахкхетар Дала беркате дойла. Рамзан тхан накъост ву, тхо цхьаьна дуккха а болх бина а ду, хӀара дуьйхьна ансамбль вечахьана дуьйна а дуьйхьна даиман, даим болх беш, болх дуьйхьна, и корматалла долуш хилла ву дуьйхьна, дика шен болх хууш, масеца дика чекхваьлла а ву дуьйхьна, цхьацца гӀазкхи цхьа пословица ду-кх: «Хороший каменщик кладёт честно», олуш. Честно белхало ву и даиман, ша хьалаьцна долу хӀума дуй, оцунна хаза, нийса, хаза, и чекхдаккхеш къахьоьгуш, даиман къахьоьгуш хилла ву дуьйхьна, Дала аьтто бойла хьан. Дала, Ахь йоккхуш йолу хан дуй хьуна, хӀинца дуьйна могуш-паргӀат йоккхийла. Суьйре дика хуьлда, лараме паччахь, суьйре дика хуьлда шу массеран. Сан ансамбль «Вайнах» цӀарах хӀара цхьа жима совгӀат тхан ветеран волуш Рамзан, цхьаьна болх бина а ду, цхьаьна къахьегна а ду. Къахьега даим оха цхьаьна болх бечу хенахь тхо арадовлчи шена тӀехь къахьоьгуш, ша кхоа ца веш лелла ву, цундела тхуна и дукха веза, дукха везаре терра, хӀара «Вайнах» цӀарах хӀара шаьлтан совгӀатана лела. Вай Ӏедалехь шаьлта елча цхьа ахча луш ду, ахча лала. Рамзан, хӀара шаьлта говр тӀе а хаьдда дуьхьал дӀаехка езаш ю, цуьнан говр хьуна елла ю-кх, Дала. Дела реза хуьлда. Лараме Рамзан Ахматович, марша вогӀийла хьо, массо а марша догӀийла. Суна сан накъосташа вай паччахь хьалха иштта лакхара мах хадабар суна чӀогӀа сийлахь-мехала ду. Тхо араяьнначу багара сискалш йохуш цхьаьна уггар халчу хенахь хьалакхиъна ду. Тхуна юкъахь ларам бу, гергарлонаш ду. ХӀокху зал чохь сайна тӀе хьалабовлаза суна гуш нах бу, соьца цхьаьна болх бина. Искусство ахчанна дуьхьа бан ца беза сайна тӀехь болх, шен Дала елла корматалла, безам шен иштта делла хила дезаш дуй. Иштта культура йолу дукха, ансамбль йолу дукха нах чекхбевлла, но и шен Дала белла болу безам царна, патриотизм царна биснарш хӀара суна тӀехьа лаьтташ берш бу. Дела реза хуьйла хьуна, Дала сий дойла. Рамзан Ахматович, хьуна а Дела реза хуьйла, Дала сий дойла хьан тахана ван а веана тхан сий дарна. Дела реза хуьйла хьуна. Дала тӀаьхье беркате йойла хьуна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ. Рамзан Ахматович суна вевза, хьахетарехь дуьйна 30 шо дӀадаьлла, со Назранера ву, цуьнца болх бина ву ансамбле «Вайнахи». ХьаьжцӀа хилла ву. Со ХьаьжцӀа хилла цӀе винчул тӀаьхьа хӀокху сахьтаца лелийна ву, хӀара сахьт хӀокху накъосто, сан доттагӀчо лелаш бакъ хеташ ву, Дала дукха вахойла, Дала эзар войла. Сцени тӀе кхойкху Нохчийн Республикан халкъан артистка Ахмадова Аминат Рамзановна. Рамзан Ахматович, хьеший, шу массо а марша догӀийла. Оха Аминах цхьа ши-кхо дош ала ловр дара суна. ХӀун ловр дара аьлча, я Амин, сан яа санна, дукха 15-20 шо хьалха, дукха жима долуш, уггар луьра зама йолуш, хала зама йолуш, цхьаьна а Ӏийна, цхьаьна юуш, молуш, дуьххьара яра юкъа йогӀуш, Рамзан, кхунна ненан эзиг, даьллаш, одарённый, яхь йолуш яа яра хьа а яйта, халха а ялийта аьлла. Дукха хьалха гена го, цхьаьна юуш, молуш хьалакхиъна а ду, яхь йолуш яа ю, Дала аьтту бойла-кх, Амин, хьан коллективе. Но бакъдерг аьлча, кхин а цхьа ши дош тӀетоха ловр дара суна. 45 шо со оха юкъа мел волу, дера а вадеш, дера а гӀур, тахана санна, оцу вежарий Рамзан Ахматович я тӀекӀалйонга, я «Вайнах», «Нохчо», «Даймохк», «Башлам» коллективаш лело хала йолуш, я тидам ца боттане, тахана я цхьаъ, я аьтту, я самоне, я оццул хаза бераш, халхарш хир ма децара шуна, цӀена бакъ ду шуна. Нийса 10-15 шо хьалха децара яра, тахана долуш дика ду. Дала аьтту бойла, Рамзан Ахматович, хьан мел веначунна Дала аьтту бойла, оха берийн Дала аьтту бойла, Амин, хьо Дала дукха яхийла. Хелхар Нохчийчоь. Айза Дадаева, Нохчийчоь. Мехкарий хелхар, хазалла. Махьми Ловзарг. Цу хазачу суьйренца, цхьана хазачу бӀаьстенца, цхьа чӀогӀа кечвелла со ара ма велла. ЦӀенна хууш дац со сенга вахана, со кхайкхам ма вара цу Махьми Ловзарга. Ва лайлахь, я лалай. Дайдара, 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 да, да, да. Со вахана дӀакхечира цу Махьми Ловзарга. Ассалам Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Кегийна гӀоьттира. Хьо марша вогӀийла. Хьаша ву аьлла, со вахьа ма хаьира. Ва лайлахь, я лалай. Дайдара, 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 да, да, да. Мехкаршка бӀаьрг тоха со кхиъна валлалца, нийсархо гӀоьттира, хьаша ахь ладогӀа, соьга схьакховдийра дуьххьара хелхар бал. Дай сай хиллийна со юккъе ма велар. Ва лайлахь, я лалай. Дайдара, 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 да, да, да. ХӀара дуьйне ва дерриг сайн ду моттара, цхьа чӀогӀа хазахетта са мукъа делар са. ТӀаккха ас бӀаьрг туьйхира мехкарий тобане, массарел хаза яра Тумиша боху йоӀ. Ва лайлахь, я лалай. Дайдара, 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 да, да, да. ЙоӀ езар тӀехдаьлла, цӀенна йицъелла, ас йоӀе хаттар дира, хьо соьга ван йогӀий? ЙоӀа дош делира, йогӀу ша ван аьлла. И чӀогӀа хазахетта со гӀалгӀа ма велар. Ва лайлахь, я лалай. Сецхалла яккхийра сан хьомсар Тумиша, халгӀар бал баьккхина, ловзаран ботесса юххе тӀе хилина. Тумишас элира: «ХӀусехь дӀайига, ца йига, хьо стаг вац». Селхазчу суьйренца сайн дош кхочуш дан Тумиша ас йигар. Со вехачу хӀусаме цӀеннанас хаттар дира: «ХӀара зуда мила ю?» «Кхера велла ас, хьаша ю», — элира. Ва лайлахь, я лалай. Дайдара, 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 да, да, да. ТӀе нускал далина, оьгӀаз яхана, бераш дитина, цӀеннана дӀаяхана. Цунна тӀаьхьа Тумиша дукха сиха дӀаяхана. ТӀаккха со висира, со цхьаъ берашца. Ва лайлахь, я лалай. Дайдара, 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 да, да, да. Сан хьомсар доттагӀой, массаршка ду шуна, шу чӀогӀа ларлолаш, иштта чу ловзарехь. Варелаш, варелаш, шу чӀогӀа ларлолаш. Со санна дуьсур ду, тӀаккха тӀаьхьа хир а ду. Ва лайлахь, я лалай. Со санна дуьсур ду, тӀаккха тӀаьхьа хир а ду. Ва лайлахь, я лалай. Дайдара, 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 да, да, да. Шаьлти хелхар. Оьзда хелхар. Дог айдеш, я ойла а йойтуш, кехат-пондар лакха вайна, нохчийн амал, гӀиллакх гойтуш, пӀелгаш ловзаде тайна. Хи йистехь йиш дӀалохку мехкарий, божарий тобано. ДӀаэца ахь сан маршалла, стерна хьо дӀатийнера, ала хӀунда къайлаяьлла, ца йогӀуш хьо Ӏийнера. Хьан маршалла деза хетта, аса лоруш веза со, иштта хилла хи тӀе леста, ца гуш и хи денош да, иштта хилла хи тӀе леста, ца гуш и хи денош да. Доьху хьоьга бехк ма билла, хьайга кхойкху дог дохьа. Езар суна ахь хан йилла, билгалонна чӀугло хьан. Ца лало хьо сиха вайчи, сан эшаре хьажахьа. Сан пӀелга тӀехь чӀуг ца йичи, нанас эндерг хаахьа. Сан пӀелга тӀехь чӀуг ца йичи, нанас эндерг хаахьа. Безам бойзаш ю хьан нана, цунна ойла ас йира. Корах ялла Марена, хьан дан ирсе цо вира. Хьан дикалла еза суна, даг чохь ловзу безам ас. Сайн чуггара ло ас хьуна, оршот буьйса юьйлу ас. Сайн чуггара ло ас хьуна, оршот буьйса юьйлу ас. Керла дахар безам хазлуш, кхуьуш везда гӀиллакхаш лай. Безам чӀагӀлуш, доьзал стамлуш, мехкан ларам хуьлда вай. Безам чӀагӀлуш, доьзал стамлуш, мехкан ларам хуьлда вай. Безам чӀагӀлуш, доьзал стамлуш, мехкан ларам хуьлда вай. Хелхар суй санна. ДогӀанаш доьлхур, гӀургӀеш къилбехьа йоьлхур. Кхин цхьа де некъахь дӀаделира. الله أكبر، الله أكبر. ГӀур дац, кхузахь охьа йиситахь вай, дӀахьажахь сийна бу лахара бай, ламан баххьаш ду кӀай, дитташ мохехь техка дай, хиш ду, Ӏеминаш ду дукха, дика хиларх со тешна ю. Хьо бакъ ю, хьо нийса луьй, йоьхна ойла кхузахь сиха туьй, баккхийчеран кхузахь ларам бо, гӀийлачарна кхузахь терго йо, кхузахь доӀанаш наха доггах до, ямартло я тешна бехк ца бо, уггар чӀогӀа наной сий ма до. Махкахь герзаш дуьйлуш кхин ца хеза, хьаша да тӀеоьцу даим веза. Нохчийн маттахь дуьйцу шайн хабар, коьрта дош ду: Аллаху акбар. Иштта дӀалокху мехкарийн тобано «Даймохк». Хелхар нохчийн кеп. Хелхар къонаха. чу дагна, сийна цӀарах и догуш ду. Шиннах цхьаъ са харжа веза, везарг харжа мел хала ду. Бехк ма билла ахь со езнарг, хьо къинтӀера вала суна. Хьуна карор ю хьо везарг, хьо хир ма ву ирсе цуьнца. Лаьмнех дуьйлу шовда санна, сан безам бу сирла цӀена. Жимачохь дуьйна везнарг дагна, и са даго боху харжа. Жимачохь дуьйна везнарг дагна, и са даго боху Ма декъаза йоӀ хилла-кх со. Декъаза хилла. БӀаьстенан заза дожош, сан даг чу йилли шал шийла чил. Со бахьанехь дов дели, со бахьанехь зулам дийжи. Ӏожалло къиза катоьхна цхьаъ дӀаваха, готтачу лахьти чохь Ӏилла. Важа боккхачу балане вуьйжи, гӀайгӀане вуьйжи. ХӀун де ас? Мича эккха со сайна тӀееанчу хӀокху йист йоцчу халонах хьалха яьлла? Хьаьнга деха ас орца? Хьаьнга хӀун ала? Муха балха бе ас сайн кийрара йиш хелла бала? Чу херци сан ирс бохь лекха гӀала. Цхьаъ дахарх вели, важа цӀийнах вели. Со дакъаза ели. Мала дийзи сан лур ваьлча стеган кад къаьхьа. ЧӀир хиллера уггар кхераме дӀой шен лаьхьа. Хьаьрчира соьх и, доьӀа самалдина, хорам бина, болатанца Ӏенаш тоьхна, йийсар вина. Сан кхерч шелбина, сайн ненах хервина, мерза берал дӀакхаьхьнаш юьртан хьарам вина. ЧӀирхочун кхоллам хиллера къиза кхоллам. БугӀур бу те суна хийрачу махкахь хӀоллам? Кхин ган ца доьхна те суна сайн сил дукха езнарг? МаргӀалла даха те сан сиралчу бӀаьрге бос керча ховха зезаг? Балано къуьйлура со шен марахь, амма цхьана сарахь. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Йорт эцна йоьду зама, ца хеда Нохчийчохь дахар. Дека иллеш, эшарш, до оьзда хелхарш. Мокхаза берда санна лаьтта цаьрца нохчийн гӀиллакхаш, ламасташ, Ӏадаташ. Дуьненан меха цхьаъ бен воцу кӀант вийнарг, дилха дог буйна а къевлина, тахана тховса дуьйна сан кӀант ву хьо аьлла, дӀакхайкхийна нохчийн сийлахьчу нанас. И санна дерг нохчашка бен далур долуш хӀума дац. Иштта чӀир йитина ГӀеза Хьажас. ХӀетахь дуьйна халкъалахь цунах олу шайтӀан букъ бойна ГӀеза Хьажа. Къонахчух схьаваьлча, къонахчун дош лардеш, 300 сов чӀир йитина дов дижина вайн махкахь. Оцо гойту нохчийн халкъан маслаӀате, машаре йолу ойла. Нохчийн яхь, оьздангалла, ийман, барт хестош декийла лийр доцу иллеш, эшарш. Ма хедийла цкъа кху латта тӀехь нохчийн маса хелхарш. Човхадеш дуьнен тӀехь мел долу герз, бекийла нохчо хьан пондаран мерз. Нохчийн нанас къонах винчу дийнахь, пхьеро дечиг пондар бина боху. Некъа шурца илли диллуш кийра, нанас цуьнга и кховдийна боху. Некъа шурца илли диллуш кийра, нанас цуьнга и кховдийна боху. Боху бегна пондар дуьйне декош, дела белла дуьйне дела деш. Боху дегна илли кӀиллай бегош, къонахчунна кийра багабеш. Боху дегна илли кӀиллай бегош, къонахчунна кийра багабеш. Боху иза махко, халкъо боху, хьанал болх беш мерша латта охуш. ХӀокху лаьттахь екъаш мел ю нана, АллахӀ хила йиш яц дуьйне хӀара. ХӀокху лаьттахь екъаш мел ю нана, АллахӀ хила йиш яц дуьйне хӀара. ХӀокху лаьттахь вехаш мел ву къонах, ткъа нохчо Нохчийчоь эшар ма яц вуно. ХӀокху лаьттахь декаш мел ду илли, тхан Нохчийчохь дай хир ма бац киллой. ХӀокху лаьттахь декаш мел ду илли, тхан Нохчийчохь дай хир ма бац киллой. Боху иза махко халкъо боху, дас шен кӀанте дуьйцуш карладоху. ХӀокху лаьттахь ехаш мел ю нана, хӀаллакьхила йиш яц дуьйне хӀара. ХӀокху лаьттахь ехаш мел ю нана, хӀаллакьхила йиш яц дуьйне хӀара. Нохчийн нанас къонах винчу дийнахь, хьеро дечига пондар бина боху. Некъа шурца илли дуьллуш кийра, нанас цуьнга и кховдийна боху. ХӀокху лаьттахь ехаш мел ю нана, хӀаллакьхила йиш яц дуьйне хӀара. ХӀокху лаьттахь ехаш мел ву къона, тхан Нохчийчоь эшар ма яц вуно. ХӀокху лаьттахь ехаш мел ву къона, тхан Нохчийчоь эшар ма яц вуно. Оха сцени тӀе кхойкху Нохчийн Республикан культуран министр Даев Хож-Бауди Буарович. Суьйре дика хуьлда, лераме Рамзан Ахматович, хьо марша вогӀийла, махка бечу дерриге марша догӀийла, Дала ша реза хиларца беркате дойла вай цхьаьнакхетар. Уггар хьалха со вистхуьлуш хӀара коллектив, художественный руководитель йолу Ахмадова Аминат, иштта хӀара постановкаш еш вакъарца маьстар къахьегна волу Ахмадов Рамзан, уггар хьалха шуьша декъала дан лаьа суна, де-буьйса доцуш инзаре хьегна къа ду хӀара. Делахь муьлхха коллектив елахь, муьлхха вай махкахь къахьоьгуш волу стаг, къахьоьгуш, ша хьоьгуш долу къинна результат хила гӀерташ волу стаг, цуьнан тӀех сов мехала бу паччахьан тидам, паччахьо хадийна болу мах, и дерриге паччахьан Ӏуьналлица, паччахьан комаьршаллица, паччахьан сагӀанца хуьлуш хилча, мухха хилий, лераме Рамзан Ахматович, дехар ду хьоьга сцене дӀавахар. Ирс охьахууш дерриг а ду суна дона, Дала тӀаьхье беркате йойла вай, суна дона, тӀаьхьарниг вайна гина долуш долу иза хелхар дона, сценка дона, цо дона, гойтучу дерг дона, суна иза Ӏаш долуш дагадеанера дона, юха цкъа вай махкахь болуш болчу доьналла долуш, дин долуш, яхь бу йолчу нахана баркалла, Дела реза хуьлда алара суна, вай махкахь дона, вай махкахь дона, барт, иман хила беза дона, вай барте кхайкха веза ша верг а аьлчи, хӀокхара тӀехь 300 бара, 648 чӀир йитина дона, нохчаша дона, юха яккхий дона, 900 чу хьалха чӀираш тӀехь дона. Цундела суна массо а дона, Делан дуьхьа аьлла шайга дехар дича, тӀевеанчунна дехар дона, жоп деллачарна массарна баркалла, Дела реза хуьлда аьлла, тахана цкъа а ца хиллачу кепара дона, дӀаяхана заманчухь дона, цхьана дас динай дерзаделла аьлча, дерзаделла доцуш долу 110 шо хьалха, 105 шо хьалха, 180 шо хьалха хилла долу дойнаш вай махкахь дона, дӀа а дирзина, тӀаккха тахана дона, хӀоттийна долуш долу дона, хелхар дона, цуьнан сурт дона, вай тахана долуш долу денош цуьнан догӀуш дара, суна баркалла, Дела реза хуьлда аьлла, иштта дона, дона. Боккха къахьегар. Дала тӀаьхье беркате йойла вай тахана, цхьаволчун илли хазахета, вукхунна ватталуш, вукхунна пондар хазахета, суна дона, массо а хӀума хьадаьхьча хелхар чӀогӀа хазахета суна дона. Хелхар дона, хӀунда хазахета хьуна аьлчи, бусалба дин Нохчийчохь лардинарг дона, шовкъе зуькар ду, тӀаккха хелхар дона, вай нохчийн гӀиллакх лардинарг хелхар ду дона. Цундела дона, вай нохчийн ларйинарг хелхар ду. Цундела дона, хелхарна чӀогӀа дона, суна дукха деза, тахана нохчийн ансамбло дона, вайна тоьлла дона, керла дона, ворхӀ-бархӀ хелхар гайтина, и хелхар дона, шашах дона, хьуна малиъ кхоллалуш дац дона, хӀокхахь болу кегийчу наха дона, оьзда мехкарш дона, дуккха а хьегна суна, иштта болчарна массарна баркалла, Дела реза хуьлда лаьа дона, шен зудабер дона, 10 даллалц, 11 даллалц и лардеш дона, цуьнан сагатдеш, и шиги нах дона, дӀа а белла Ӏа дона, атта а дац аша дона, вайн къоман деш дерг доккха гӀуллакх ду даха, вайн къоман дона, истори ларъеш ду шу, шун баркалла, Дела реза хуьлда, тӀаьхьа беркате вай массо а шу дахар ирсе хир дона. Тахана дона, нохчо ансамбль дона, ас дона, уже со заниматься деш хӀума масийтта шо ду дона, тахана дона, юьззина коллектив дона, вай ма-гарра дона, тӀедоьгӀна духарций, тӀаккха илли дона, аларций, эшар лакхарций, вотпандар тохарций дона, тахана цхьа а дона, вай миччахьа дуьнен чу дӀабахийта йиш йоцуш дӀахӀоьттина коллектив ю. И коллектив къахьоьгуш дона, художественный руководитель дона аьлла, Амат дона, Ахмадов, делахь дона, цигахь Рамзанца дона, къахьегна дуккха дона, дуккха къахьегар сов дона, ша первый заместитель министра волушшехь, ша творческий стаг волу дела, шен последующем дона, единственный человек ала мегар ду-кх дона вай республикехь, шен дарж охьа а диллина, ша творческий къахьоьгур дара, ша цига дона директор дона, ансамбль вахча гӀоле хеташ аьлларг дона. Суна дона иза йоккха патриотизм хета, хӀунда аьлча тахана дона, вай министро ша дона, йоккха чекхдоккхур ду аьлла дона, тахана дуьйна дӀа Ахмадов Рамзана директор дона, танцевальный дона, ансамбль нохчо ву, дуьхьа болх Дала беркате бойла дона. Первый заместитель министра дарж охьа а диллина дона, ша шена и болх действительно безаш ца хилча, цига стаг гӀур вац, со баркалла, Дела реза хуьлда аьлла, Лом-Ӏелин цигахь къахьегна волу дона. Иза вай дона, вай культурное наследие ларъеш департамент ю, цига дона куьйгалхо а воьдуш дона, цуьнан болх Дала беркате бойла дона. Вай дона, нахана цхьаболчун хелхар дона, мах хаьаш воцчун дона, цуьнан мах хадо хуур дац дона. ХӀокху чохь ша дерриге а вай дона, хелхар дешаш ду аьлла хета суна, тахана массара а вай хӀокху чохь экспертный совет ю дона, иттаннаш нах бохучохь охьахевшина дона. Цара а дона, шайн жамӀаш дийр ду аьлла хета суна, делахь дона, соьга хаьттича дона, тахана вай массо а самукъадаьлла аьлла хета суна, дуьззина дона, нохчийн амал гойтуш, нохчийн гӀиллакх, гӀуллакх гойтуш дона, дика дона, шовкъе дона, хелхарш нисделла аьлла хета суна дона, Дала тӀаьхье беркате вай кхиамехь кхин дона, шорта дона, дахарехь ирсе хуьлуш дахар лараш Дала аьтту бойла массеран дона. Указ главы Чеченской Республики. За большой вклад в развитие культуры Чеченской Республики, многолетнюю творческую деятельность награждается орденом Кадырова Ахмадов Рамзан Аюбович, первый заместитель министра культуры Чеченской Республики. Кхузткъа шо дукха хан яц дона, дӀадахана шераш бен дац уьш дона, Дала декъала войла хьо дона, хьо винчу денца Дала ирсе могушалла лош, хӀинца дона дукха ваха войла хьо дона. Присвоено почётное звание народный артист Чеченской Республики Усманову Ломали Абдулмежидовичу, директору. Шамилову Абдулле Бухадиевичу, артисту балета. Присвоено почётное звание «Заслуженный артист Чеченской Республики» Байсаровой Марет Дениевне, артистке балета. Хасхановой Комете Дукваховне, артистке балета. Амаеву Тамерлану Хазраиловичу, артисту балета. Талаеву Юнади Мовладиевичу, артисту балета. Суракатову Хайдарбеку Исаевичу, концертмейстеру. Присвоено почётное звание «Заслуженный работник культуры Чеченской Республики» Джабраиловой Малике Идрисовне. Глава Чеченской Республики Рамзан Ахматович Кадыров. Иштта, вай паччахьан омранца Дала декъала войла вай хьалхара президент Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолуш йолу общественный фондера хӀара программа кечъеш, хӀокху программа юкъахь дакъа мел лаьцна долу хӀокху берашна хӀоранна 100 эзар соьмаш сагӀа даьккхина вай паччахьо, Дела реза хуьлда. Дала сагӀа дойла, ахь дагахь мел лаьцначунна Дала къобалдойла. Рамзан Ахматович, сан дуккха наградаш ю. Тахана суна елла награда. Аса массарел лекхара награда ю, аса даим сатийсара награда ю. Дала сагӀа йойла, Дала мукъ лахь, и оправдать ян хьожур ву со. Дела реза хуьлда. Баркалла, Дела реза хуьлда. Рамзан Ахматович, иштта боккха болх, хьо юххехь ца хилча, хьо уллехь лаьтташ ца хилча, тхоьга балур бацара, юха тӀаккха сайн цӀарах, хьо массеран цӀарах баркалла лаьа суна хьуна. Иштта баркалла лаьа суна министр культуры Хож Баудина, даима тхуна юххехь сема, буьйсанна юккъехь, мичча хенахь тхуна юххе хьа а вогӀий, сагатдеш лаьттаний. Иштта баркалла лаьа суна сайна юххехь болх бина сайн накъосташца, цхьаьнгге балур болуш болх бацара хӀара. Иштта баркалла ала лаьа суна, сайна къинтӀера баха лаьа суна хӀара сайна тӀехьа лаьтташ берш, аса хӀокху пхеа баттахь дукха чӀогӀа хьийзийна хӀорш. Дела реза хуьлда, Дала сий дойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Баркалла, Дела реза хуьлда шу. Нохчийн Республикан халкъан артистка Ахмадова Аминат. Лаьмнаш къагош ду ма долу мел ханур, ярташна барх сама йохуш гӀиттош гур. Хин татолаш хӀорцан масех иллехле, туьйранал а хаза юха Нохчийчоь. Хьан арени хелиг ду со, хьан аьрзуни пиллиг ду со, хьан син хӀордан тадам бу со, ахь декъал яхь йирсе ю со. Хьан арени хелиг ду со, хьан аьрзуни пиллиг ду со, хьан син хӀордан тадам бу со, ахь декъал яхь йирсе ю со. Хьан лаами тӀемаш хила мерцина, хьан ойлани гӀаланаш мел херцина, амма угӀудар цхьа сецча гӀайгӀа тоь, эзарашкахь егар ю хьо Нохчийчоь. Хьан арени хелиг ду со, хьан аьрзуни пиллиг ду со, хьан син хӀордан тадам бу со, ахь декъал яхь йирсе ю со. Хьан арени хелиг ду со, хьан аьрзуни пиллиг ду со, хьан син хӀордан тадам бу со, ахь декъал яхь йирсе ю со. Дикачу кӀентийн дегнашца агӀор дац кхеш, марса йуьйлуш ломахь туьйсу хелхар кеш. ХӀора даг чохь безам хестош богу суй, къарма йиш яц хьо алаш я биъна дуй. Хьан арени хелиг ду со, хьан аьрзуни пиллиг ду со, хьан син хӀордан тадам бу со, ахь декъал яхь йирсе ю со. Хьан арени хелиг ду со, хьан аьрзуни пиллиг ду со, хьан син хӀордан тадам бу со, ахь декъал яхь йирсе ю со.